No sale normal el video. Sí. ¿Qué hijo de puta? ¿Lo pudiste filmar? Trueno. Sí, ¿lo pudiste filmar? Sí, se filmó. A A ver si vamos viendo, a ver si hay algún rayo más. No, muy bueno. Muy a... Pero qué bueno que estuvo Uy, eso, no. ¿Y ese viento no? Dicen que en la ciudad hay un ventarrón a esta hora. Ah, ¿sí? Sí.